Tugichokera seneta wa kaunti ya Meru Franklin Mithika Nturi netete na mbere na kwiringira ndebe kenda kujukia giti kia ugavana wa kaunti ya Meru. Nturi augite gavana kagita gaka nikiete kinya Meru rutere wa thirikari rwaruku bainyire na kwou ni kubendera ntubuti agirire. Nturi urorungamina tigiti ya kiama kia UDA kinya na agwati mbaruni ya siasa Zablon Mathenge na Beatrice Karuitha urokuruira giti kia ubunge wa North Imenti. Akinyete kanisa ya kibori na EAPC keshigomuke ke North Imenti Senator Amino Mithika Nturi rurande guchwa kura changamana kurukira kiama kia UDA ajende na kaunti ya Meru nethiritwo akiwa thirikari ya kaunti ya Meru iretongeretwe ngavana Kirito Murungi itigutegera muno witina mbere burantu bakwenda maturene kitumi nandi kukonekana ntire manyamanje kaunti ya Meru andu bagiteta kou mbeca twinacio Meru mathina kweli ya maingi lakini kuchoa ni mbito bwiri kuthithia mbere ya bura bunge ni othina na babu ngona bwe mbere no ndibuko kumya kwa identify priority ende batu twina thine sibitari aritingwe batire awa mishara ndawa ite sibitari na confirm lakini ukaurua bura bugwezwa mbere indawa sibitari kana ikaiburo ikauyorwa tauni cionthe watu kikaburu yakwa hapo kero bwa kwiro na hapo akwiri nyanda wikaura sibitari ikaburo priority kana ndawa sibitari na ikumiru nete wakwa no ntu demand irioni wananchi bakari ibiakara ikubangwa e family oria ibi oria kaburo eriuma isinya ekoroka county 10 kenda family business. We are tired. We are tired of inequality. We are tired of corruption. Kali kako kali sibitari icho. Kali kiranga tunda wata chiringi maganata tu. Andi kira timo nguranda awa chiringi maganata tu. Sibitari thirikari ikamba kore makuguranda awa chiringi maganata tu. Shwari. Kwe thirikari twenyo. Na ndo tora to kundia ka ukange kamwele. Kato kukundia ka ukange kamwena kato kundia tinya uteko to kuona. Na kile mando janga gavana wa Meru kwithwa akigwata mbaru gwatano ya Azimio auga uju orobu Azimio yaweke ng'ang'i urao bwera umuringire kura na mukurungi owe gwendele gwita butibetero gwendele kuria thina yaino itia maisha yao bora yao ni nekiraiko agatwera twadra tugeta omedrikali tonganetera Azimio turane dirikali na kuma kwetirati 2017 tu dirikali teu utobya toronere dirikali nengere kwa utora totonye ngurukia kiwa ngwatano ya kisiasa ya Kenya Kwanza kekwenda kwa romantu ni Kenya ambe kutegera mkenya wa nthi bado atu Kenya Kwanza tutongerete kunene to William Ruto tuandu bamandu ya change ya style ya maondo tumide na ende bottom up to inya andu ba kawaida ombe kulitangwe bone pesa kufufua uchumi nekenda Kenya yumba wa amana bobu Mithika Nturi na gwatani Zablon Mathenge na Beatrice Karuitha proponde bochwa gitike North Imenti kanjene Methodist ya kiborine Karuitha na Mathenge bogo baka gwata Mithika mbaru ona kinya kithira batengwatano na Kenya Kwanza igembe bajokia so we support Mheshimiwa Mithika na yeshi marebu akira kuga gototegera tu ya North Imenti atujukiria deputy governor hiyo sinatosha. Kwa hivyo tumpigie kura. Kwa ngakaribisha governor to be naibu wega no ntubwe kuthugania otwe running mate North Imenti. Arwati eronga na microphone akawa batu twena interest. Ketege toge South Imenti kia governor endi nyanto ba South Imenti utebyo bona. Ifamere business yantoe. Otyo tunya South Imenti ete to tunya famere gete. Ifamere to tunya Nkiri Potra, War Weekend, Betamu Muriuki.